Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arjupon tha. J I Kathar aphan kedamtang arni Kursenem alamki aputhak kabisarji kalisi mei kepadopon asonsi pemanpon rong. Sonsi Karbi Anglong arlo along kedamtang arni ahut pen APHLC meiphu J I Kathar aphan Kursenem pusi lam arbokponsi, lam kedo isaisi Ronghang Rongbong, Rong Arak Karbi Recho akengri bisar nangji pusi inut banghini atum alamki pedolo. Laso ateng APHLC meiphu pen apor arni kedamtang arni Karbi Recho aphan kedo pen apor chohangsi, pini Jangmi pon niphai 30 arni bangso alamki aputhak J I Kathar adung damsi chingvai chingsaiponlo. Laso alamki ke kabisar kendarpon kalisi isi mei asonsi chingvai chingsaipon chotlo pusi Karbi Recho ahin pen pherangke athengno ningjepon. Athe lahai alamki rong asar, rup asar, bortemen atum along ta lahai alamki ke pangsam un pusi ningjepon. Lapen J I Kathar pen pherangke athengno kaningjepon ke neliphan batai batai kilik apor lote alamki nangpadodun sai titi. Lasi abangphu atum aphan jong ingtungtelo, inghong chepader ingtungtelo. Lapen case padodedetsi meeting si padopon ronglo. Bonta labangso alamki ke pini mei si pedoponsi Karbi Recho ahin pen kadokave alam ta patinipon pemesi lamki pajutponlo pusi pherangke athengno klardak pen nangpachinidun. Hamren pen Berson Ronghang, Karbi Anglong News. User hedi, ka-complain atum ave puko. Ka-complain atum ave, apotsi meeting jongjong si kedo pusi kepu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala komatne atiso abang ke hala ke ako ahut pen ke nesi a-complain pu ta nangpudunthu, lapu yo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu, lapu yo, amat ke, amat recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke, amatsi. Complain abang pu amen thani ma nangli? Lake nanglitum chinilo, neli amen ta parno ingtungte. Ingho te terbang apotlo, dei. Lasi amen ta parno ingtungte, labang ke. Ako ka-complain kali pulo ke ante. Lapusi parno ta parno nelo. Lake complain ple pu ke ante. Lasi case ke en-edetlo pini ke. Meeting si doronglo pini abang ke. Laso aputhak ke non pipur pedardelo pu alam non riponthu ma? Kalang, labang ke riponthu, labang ke nelitum pulo hala. La ilitum a-customary law abang ke keche atum aphan ke bisar longle ke di. Tribal atum aphansi bisar longlok, bisar longchotji. Anke neli piso ke Bongali pinak ke. Hala aphan ke bisar longledetpo. Anke hala aphan ke ne tokri pu ta pu-un-elo. Bongali kedo-an atum aphansi pu nangpo, neli piso aphan nangsi pulo tangte. Bongali kedo-an ta penang akursi tok nangne pulo ili ke pu nangpo. Cho unji ma. Lapen hapu India government ke bang non ke kipu ante, apenan akursi tokte te pension anta longthuthe. Athe UCC do-etlo ke non ke. Acha, isi nangliphan karjuji abang pini ke Rong Arak, Ronghang Rongbong Rong Arak along pini police vangpak. Laso aputhak aron ko-anlo nangli pen chini abang ke? Komatlo kehang? Komatlo kehang lai, netum chinine pi apotlo police ke bang. Netum ingsamjin pensi kachingki ke ante pilo police kehang. La recho tong hang ma, neli chinine. Laso alam henopik alamlo. Rong Arak along le police kehang ke. Karbi akhei atum abang ke. So-arlo atum mane echor ta. Pinso akur ketok kachelong le pulo. Tame lake kadokave chini, lake non alam ilo puruk. Karbi akhei pangrap, Socheng pangrap na chini. Chinilo. Sita. Laso chok-i aphan ma nang ta bor-i ma. Lapuson kesung do pensi ke. La Karbi atum angbong ke lake apenan akursi tok longle pu ke netum ta kroilo labang ke. Chekroidunlo labang ke. Muthe India government kroikre. Lapen Bongali atum ta kroikre. Labangso ke laphan ko-an kesung ri ko-an process. Lake sungpikpo, Bongali atum ke itum ansi itum ke lakh phovet. Halatum ke 100 million, halatum ke 300, 400 million halatum abang ke. Labangso kapachunji aphan nangli dak Rong Arak Ronghang Karbi Recho aphan nangli chunri ma. Alanglitum alangli pei pen, Election Commission of India aphan alangli pei pen tokjir pen lo pi Karbi akhei atum aron ave, labangso lo. Ta jesonte mesen ni lapuson nangli komat hadu ma? Nelitum pulo lake, alanglitum lo seminar klem nanglang pulo. Lake case kali pu mati di. Ante lake decide ji pulote neli det kali, neli piso det le Bongali kalidet mati di. Hala Jayanta Rongpi apei ta Ohomia ke mati. Lapen ha Holiram Terang abang ke lake Karbi saise lo seta lake kuri sivet si ke-en mati di. Lapen ako do-o Langson. Lapen non itum Assam Regiment along keklem adun atum, apiso atum apenan akur chetokte te pension ta longle. Akam do-o lang ke lasi seminar klem nangji pulo. lake kabisar alam kali pulo. Nelitum chini ke lake seminar klem nangji. Alanglitum recho si la conference hangdet nangji, recho conference e. Lake hangmelo ke lake, recho hangmelo ke lake. Itum kipudunji akam avedetlo le. Ako nangji pulote expert nangji pulote, expert nanghangnon pulo neli kipu. Hangnon mane ne aphan. Lasi labangke decision en nangji labangke. Lapen kam ta la aphi si klem nangji. Nangli chor Katharpi, laso ketok lok pen batai ko-an na bisar tang? Batai kethom lo. Oh. Election nangli, Kathar pu ana, Katharpi pu kali. Mrs pu dei. Hala Mrs pu alamthe tene nangne dei. Mrs pu ke hala Mister apiso pu aphan dei. Bang kethom Karbi Recho Among amen nangli ning do ma? Ha? Batai kethom nangliphan kabisar koloso recho lo. Oh, la Harsing Ronghang lo. Lapen Ramsing Ronghang lo. Lapen non alangli kita ako nang-en thulelo. Lapen ison abang, habe, Umlarong habe mesen alam pulo. Jongsi kosor lo pulote, hala ko kosor abang aphrang ke rong asar alongsi kosor dam nangji. Rong asar un-e te habe along dam nangji. Non ke habe pen rong asar atum aphan arkan jet si recho along kevang. Lake hala habe mata lake kroikredetlo, lason ke chokche. Lasi nelitum hala kakosor abang kechokche, recho atum aphan, habe atum aphan, rong asar atum aphan arkan jet abang. Arnisi het neliphan la-anchot ta karkan ta la-anchot ta kalilang. Neliphan telephone nanglo ta recho pusi kechekrong. Neli ke recho lo bon pu. Amat ha kejut abang ke, amat nangli men pulo, pu amat lasi kachethan. Labang ke Wilson Tisso pu lang de. Ai Wilson Tisso neliphan nangkehang ora nangkepi akam lo. Alangli pherangke ta kali. Dak pherangke do ke ante. Pherangke alangli pinpomar kalidet ke. Kopusi neliphan nanghangpo. Alangliphan bisar nangji pulo ne. Nangli matha ma je dak pherangke atum an pen nangliphan isi kali hang abang lailo. Nangliphan lamhoi nangkepi dak rong Rongbong abang pu Tisso sangho. Jongjong akam le nangliphan jongjong target ma mate khei angri isi khei kelong, isi khei long. Kapachunji aphan to kamatha pu nang. Lake jongjong aphan lake. Jongjong aphan political lake. Lasi election ahut lote complain tiki lo ke ante. Sangti kiphur ajoine, edonvet okorjang korte banghini atum lang kachinglu dam amat lang jangchok. Pirthe monit atum kithi kejang koson kopilone chipu thekthe. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Hongkram Angden Langpi aroi along edon ahem Durga Chetri lapen Minu Chetri atum asopi kortete edonvet banghini Susmita Chetri lapen Sangita Chetri atum amethang alanghe along lang kachinglu dampu amat kopai kelangno pen amat lang jangchoklo. Birta kiripdun long ateng ke anerlo porphai 12 apor malom hem along motor pen kepang pen alang keso-ong lang kangsam le chinglu dam nangpu amat bangkethom Langpi aroi amethang ahem angden Langpi aroi along lang chinglu damlo. Sita kopai keme pen ajok inut abangke jokplotlo sita Susmita Chetri lapen Sangita abangke langjang amat aphrang dam nangkoklo. Rat atum pen kachethan ateng pulote alanglitum alanghe aber along sangti kiphur adim dokok ajok adim arnuk-o amatsi jang nangkoklo. Birta kiripdun ahut ke Sangita Chetri aphan abangke kelongpon pen Dongkamukam Hospital an ponlo sita pajok un-edetlo lapen Susmita Chetri aphan abangke longlelang. Lapen rat atum pen kachethanpon ateng ke Langpi aroi along ke aphrang phrang sangti kiphur adim ave angko Langpi aroi arai kedo atum lason akesung arjulongle sitame non sangti kiphur adim kedo pen tebok terai mate Langpi aroi arai kedo atum lason akesung kephonang chimitme pintanglo pusi chethanpon dunde. Lapen sangti kiphur adim jongsi ingkir ke pulo tangte tebok terai atum lason akesung chetong nangpikpo pusi rat atum pen chethanpon dunde. Vothatlangso pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Korte lang jangchok aputhak, kopi kosonsi kejang longchoklo kecheng pen than-ik. Korte bangkethom ta ho lang nangchinglu. Amat la punu asopo bang, punu asopi abangke first kejang paphrang tho. Amat hala korte banghini abang kacherapdun amat. Hala inut aphan abangke para esor risomar atumsi nangrapdundetlo. Amat hala banghini abang kejang ruilo ta ho, amat halatum abang rapdun thekthedetlo. Te la banghini lang jangrui pen, lang jangchok pen non long-iklo ma longlelo? Inut aphan abang long-iklo, inut aphan abangke non ribomlang. Ribom. Inut aphan ke Dongka Hospital si ponlo, amat un-edetlo tang. Amen la kethilot bangphu banghini amen si tangthan. Non Dongka Hospital pon abangke Sangita Chetri po. Lang arlo. Hala akleng abangke longlelang, hala abangke Bunu pusi hem ir-ir. Amen binong abangke koson ni school, oh, Susmita Chetri po. Susmita Chetri. Latum Samson College si college dunbom korte banghini ta. Ko-an apor si lang kejang-iklo? Baji 9 minute 20 malom po. Non abang longledet lo di? Longlelang akleng aphan abang. Akleng abang aphan longledet lo. Kebi abang bonai longle di. Dolamara Binhum Kiling arong along ingdeng pho Kiling Nokhum ningkan isek ameipi ajaimek kepaman pon. Jangmipo niphai thomkep arni, lakhai ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency angkang Dolamara Binhum Kiling arong along Kiling Nokhum ningkan isek ameipi ajaimek kepaman pon. Samson Killing pen kechari pon amei along alohi aman pen kachetongdun la Chief Guest Sing Killing, Lindokpo, Rongbong Ronghang, Rong Arak Hamren Kungripi, Manpeng alohi pen Albunas Killing, Rong Mesek Meghalaya, Chondro Killing, Kokila Arunachal, Ronsing Killing, Phapangja, Hongjangre, Hamren, Borsing Killing, Kheroni lapen Killing Nokhum atum penang an bangphu bangphi atum chetongdun. Sar-et Killing pen mei kepha alamthe thanpon lapen Song Killing pensi alohi pachini apor enponlo. Adap porphai sirkep apor pen President Samson Killing pensi flag hoisting ponlo lapen adap porphai sirkep ra achitim apor malom bidisar Bordoloi Killing pensi chikimo ajaimek dengpon. Adap porphai kep apor pen Killing Nokhum chingrum amei pedopon pen klimsomar atum pen ritnong chingdi tame paklangponlo. Lasonsi alohi sarpo aman atum pen jumesen jumesen alam thanponsi kosonsi Killing Nokhum paprangpon thekjima labangso aputhak chingki chingvaiponlo. আহিব লাগিব, আকৌ আহি থাকিম আকৌ। আগতো মই আহিছোঁ, এইবাৰ ডবকাত হৈছিলে, তাত গৈছিলোঁ। তাৰপৰা এইবাৰ কেতিয়া? মিলাই কৰি আহিছোঁ। কাৰ্বি আংলঙৰ কিলিংবিলাকক আপুনি কি মই প্ৰায় লগ পায়ে থাকোঁ। মই চিনি নাপালেও তেখেতসকলে নিজে মোক মাত দিয়ে। কাৰণ মানে মই নিজে মাত দিলে মানে খুবেই লাজ লাগে। মই ভাষাটো নাজানো। খুবেই লাজ লাগে। এতিয়া মানে আমাৰ কোনো ছাৰহঁতক লগ পাওঁ, নিজে মাত দিয়ে। ভালে লাগিছে তেনেকুৱা লগ পাই। Madhuram Terang arong amekar Hemai Teron akulat me chopidet. Kedamtang Jangmipo niphai ingkoi ra sirkep arni, arni kangsam porphai nerkep apor malom Borpathar Police Station keparlo, lakhai ingkoi ra phli Deopani constituency keparlo, Madhuram Terang arong amekar Hemai Teron akulat kopi koson pen lone menmen me chopidetlo. Sonsi labangso akulat ahemphu atum pen nangkachethandun ateng ke kulat chebon-et pen hem an chotun dambom ahut menmen me kecho chethekdun longsi bangso ame kepamepdunji aphan bor-ilo. Sitame kulat along kedo-an ahormu anta me chopon-etlo. Lapen kulat ahemphu atum pen kaningjepon ke pangrumpet pen lakh isi anbak nahokponlo pusi pherangke atum athengno nangchethandun. Kesung kephovek atum pen kachiningripon alamthe ke prapjin pen local MAC Sorbon Kumar Telenga anparta VDC Chairman Alice Teronpi lapen Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum nangrapdunvek tha pusi chiningriponlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Tontang ke nangli pen than pantha, nanglitum dukan kopi koson pensi me kecholongloklo? Itum dukan ke, pini lap suni pen neli dukan do. Konat arni kangsam ta kok ahai ta chojor le. Lapen lahai chojor tang-et pen. Ako ta do-o bom hem dampo. Bon kanglo, hem damlo, lasi. Nelitum, han an chotun dam pen kechopo. Laso kachehang ahut hong nangkebar ahutsi laso me ketheklong. Lasi kopi pen tong kechone kechini damdedetlo lahai ke. Labangso dukan me kecho ko-an apor lo? Apor cholangle ko-an apor ni. Lapen nanglitum dukan labangso hormu kenahokpon ko-an bak doji? Ha? Dak isi dak itu ibon. Isi. Kopi pilo ini non min kechopon ke? Hormu kethe an ta do dak. Fridge do, ini table, soki lahai an ta do. Nangli men lapen nangli kur chethan bang ma? Neli men ke Rojini Singharpi. Dak arong ke? Dak arong ke Madhuram Terang. Okay. Arong. Te nangli ahin pen labangso sorkar aphan kopilo kachiningriji ning hang ke? Chiningri ke. Non neli kachiningri ke, Tenang. Non kachiningri ke MAC Sorbon Teron. Telenga. Si prapjin pen nangkerap aphan si chiningrilo. Chairman Ilis Teronpi aphansi prajin pen, Terari aphansi chiningrilo non abangke.